pulang dobeko alah kata dengar di dawijang pantun dari enak berarti lah seiring saja sudah ujang beko dan gula baringin coba pamanya suan lagi kacang dua beko suka dua saja soal dan mandanga pantun kena orang batu balang sawanta kurang tanang are kami rena tolong ulang balik kakama ucu biang ka dibawa kena tolong jalikan bana pasan dari rombongan meja dari luar udah ini koran cak awak bajalih-jalih ra awak demi kawan modal itu awak ra awak khusus untuk mengangkat kuncu pia serta jodoh ujang dan awak seiring jua pamaya cuman sebagai kawan pendukung saja pasan dari udah baringin pamanjang ibu danga de bayi mentai pasman udah kecanduang terkecanduang medan babahan lomba barangai rencana sang kanadan tulang penata dan terangot dibangai sama-sama di pemajang Kalanguna niko dari dadal WSA serata rombongan sesudah dekena orang batu balang tolong tikam de adi ajisek agak sabantun meminta izin ke pakai pagurau luar nantu sabalon aji sek kananya biarlah nak ditikam dek kena agak sabantun lain kalau modal itu kena na iyo wana soju suara sonang hati kami mendengar saja enak tentang itu pesan dari satu lansia aja rombongan hati udah menyabui senang tapi muka udah berubah apa itu karena weda iyo Yolah suang ada kasubaran tinggalkan kamu jadi juga Dedenai itu nantakan di pemajang Kalanguna niko papasan dari kebakena enal toru enal mendengar pantun enal sebentar ku iya bana sonang hati kami mendengar uncung ke pulang ke batu balang walaupun kami tahu singo tu hatinya tahu kamu aja satu sebuah lagi niko papasan dari pemajang mendengar pantun ena sebentar bukan mengkonyodai merubah ena tapi mengkosi orang lain lah hitam kulabu nampak ada kami pasak dari daki pepandang Sugodang singo bantai pasangan siang jago cakro baitu banalamu dimania karena muka sampai kurang lari jonan punyo jonan punyo dadang sakete pasan bisik dari singo ke dari suantakona kalau model iko agak agihanyo pantunina yo amin jentong kami raso karara jentong hatinya biarlah kalau kaina bawihan yo mereka kami pindahlah ke galau penglai kata ubi hati ahaminan iko di galau iko pasan dari seiring dia udah singo panjang singo barantai dangakan kini api marang duka sadonyo barusan hangat daeri lai marah suka manjaki antona
lain ya pun Erni makati hati pun tabahkan hatimu Rani dialah jangan dipikir pula sino tuh le katanya ngaruh kita pulang pasan dari tolong tinggal dek dia aji seks nggak saban tuh rombongan lagi lagi sedang kawan-kawan Bapasan dulu aji sek kabake ama Erni ndak aji sek di ujung pantundo tapi adik Daril mbak itu mana pasan dari aji sek papanya sakete pulo pasan dari daujang kabake Erni orang betualang kalau dicalik dipandang-pandangi roman Erni agak bakile agak lebih rancak disiku daripada diambalau atinan sonang kini ko apa dek pengaruh lampu nantorang semalam ini pasan dari daujang kabake Erni orang betualang panjang rombongan lagi serangaya daripada rombongan yang telah awaknya lain selera orang lain Atia masalah sana Delai janji pada Apa itu bananan naiklah biar cara sana boleh Kato bacawi gayung pasambit dari udah singo kabake ucupia seiring jauh ujang sarto jorombongan canduang kasadua layo baan dak kasanang baan dak katambah mangkilik roman Erni sababar itu aduh papanya di singo mungkin diambar lawan dak aduh pasan dari udah singo naik jo adik dari sapantun lain pasan dari bandar kabake adik Dia kalau ada nanti si kalahi pulau ada dari kalahi pulau yang masih aswa di tanah dan aku ada iman di dadu ada pagurau biasa saja iyalah mama di sana uncu basaba uncu masih ada pakas gitu cik buah lagu lagi 100.000 gitu gele masih kandak dari maipin 100.000 kalagu bayu awaknya leceh
ayo langkah Awak lupa je dah lupa je. ayam siku ala rosoto Langsung dipapajang ke Laguna Niko, dua pasan nampar kamu tipu dari Utopia seiring jodang jam Papa Maya sarato jo udah baringin saketik batanyo Papa Ujang kabake Ma Erni sarato joina Allah ko bapasan minum kalau ano mintalah pakaruma bayi-bayi Papa ko membayarkan pasangan kedua tipe dari Dai Montai kato bajawe gayung basabui teraduk daun jam na mengatakan Ma Erni kini ko memang ati dek sanang mangko roman ranca atau dek tarang lampu biarlah kami nak menjawabnya dari luar tantangan kalau itu dan kali baca sebab Ma Erni ko mangko kamadeliko yung gini badu bana pirik dan kamagia mak datuk Raja Imbang yang pertama udah mundur dan kedua pesan dari Dai apa jam Dek, ni mesti dah. Lai datang ayo kawan ada Orang aja pakai kacang lagi. Kalau di dalam di pabanyang ke Laguna Niko dari Dai Montai tikam jualah dek Erni agak sapantun lagi cuma saketik batanyong dangulu kabake Erni bakok lah baru bahasa jo panggilan Erni kabake kami nan biasa ndak bau daro kini dek lah takah iko sajo lain ndak ada ku hati nama jago semalam kini pasal dari ini ada tu Raja Imbang 107 udah gulu apa panjang Ura
Dipapanjang ka lagu naniko dari rombongan USA paguro luak nantu tolong di kampulo di kudo buku kurang singgalang agak Bundo Dawati pakare punya HP Bundo dan ini ko asli baguro tigo dua gitu Bundo aduh mama do sana itu na dari luak nantu luak agak sarato aja mama do sana itu na di luak bungsu Mampu jujur lagi. Tangguy angguy mama do sana kami na di luar merapi gitu ke dalam ucapan selamat beguros malam itu dari Mak Datuk Bungsu Sarto Jerombongan kapake mama dusana kami nan lah hadir di Lapik Kalue lua nantiku Sarto jo mama dusana kami nan memonitor di udaro papanjang udah Bungsu para pek dalam udah langsung di pemanjangan di tukek tabu mak sabari nasati tasabih bundo dalmawati seiring jo mama ukian ucapan selamat beguro dari kami Kuala Lumpur Malaysia seiring jo parantau kota Simo iyo kakumbang singgalang sa iyo panaragan kami salam-salam kapake mama dusana pagurau tigolua nan lah hadir di Lapik Kalue semalam kini pasan dari bundo dalmawati jo mak sabari nasati udah cukup ya selamat datang sebentar
Di pemandang lagu Niko dari Uda Cukia ucapan selamat pagurau semalam suntuk kabake rombongan pagurau Singgalang sayo kaniko jo pagurau USA luak nantuo sarato kabake mama dun sana nandari canduang jo mama dun sana na lainyo manumpang pulo Uda Cukia di lagu Niko pemandang Irang pagi dua pasangan salam ini pasangan pertimo tipu dari rombongan canduang bapasan kabake ena urang batu walang aku agak maliu kasih ena soal gini Allah makana tu alun pasan dari unju berikut dari Mak Edi Mayor Pagurau dari TKJ Group menumpang juo di lagu Naniko Papancang Bapasan pulo udah Sultan Pangulu Basa Mak Datuk Pelito Alam Sati Singgalang Saiyo Sarto Jerombongan kebakiran nan sabantako lah baniye kami nak memblokir nomor Uda Cukia de indak jo nampak liau hadir kironyo lai tibo nak jadi blokir do pasan dari Singgalang Saiyo Kanto pajawe gayung pasambit dari rombongan meja di dua kabake rombongan canduang saratojo rombongan tantangan ena batu balang nan kali baju dek mangkola agak maleo kaset ini ko dek lah mulai kurang pirik dari si barantai tu dia mangko cingko jadinya pasan dari dai saratojo rombongan Iyo Mak Datuk udah Cukia ko Mak Datuk sebenarnya ndak kehadir semalam ini dah cuman dek Mak Datuk tibo dah kia kaya jo kamari cuman seketik pesan ke pakai Mak Datuk tantangan bintang lapangan nang dibaca Mak iyo mana tunggak jo mana dek lapik kalue ko kalau indak banyak ndak tibo tu contoh rombongan meja belakang dan meja belakang tu ndak ka tibo do pesan dari dah Cukia apa panjang sahabat urang andale yo kakumbang Singgalang Saiyo jo tikam sapantun itu mana kandak dari Kuala Lumpur jo kota Singo papanjang Tidak sementara.
Masaf di lagu na lain labi ko lupo-lupo ini kumbang Sigalanggo. Berikut diperpanjang ke lagu niko dari Mak Barabiri. Ucapan selamat baguro selalu suntuk ke mama dusana kasadonyo menumpang Mak Barabiri di lagu niko. Tolong tikam dek urang batu balang erni bana tasabe kamu. Haji. Laiti boyo barang bere onna ane putiwan lalayo na barabe singgala sayo ane lanakan duang lalayo yo kawan kawan dahulu wawa apadi bone one nakaluai lalayo apadi bone inilah masih diperpanjang ke lagu niko dari Mak Barabere. Tolong tikam tega ode urang batu balang agak sapat lain. Diperpanjang ke lagu niko dari ini ada Tua Rajo Imbang. Nah itulah mama muda nan tasawuf bintang lapangan di lagu niko agak sapat lain. Berikut dari Dairi seiring udah singo nambah bisi sebagai Dairi. Tantangan ena bukan nyopak karo kurang pirik dari singo nang pirik untuk ena tuh ndak berkurang dong. Mungkin dek banyak panggoyan singo semalam kini mangkoyo agak come-come agak gugup ena semalam kini pasal dari singo. Biarlah padi salibu enakan lai babuah jo cici sebab pada itu lai bisa jual pipi pancoto pesan dari uncu biar pemanjang selasa. Anggota media Minang Nusantara Kuala Lumpur Malaysia seiring juga periangan yo kasinggalang sa iyo jo penaragaan kami pepanjang urang dale lupo-lupo ingi baliau mama di lagu sedaiko di mama datang oleh aku tiwanai lelayo delai datang oi paimang oleh aku tiwanai lelayo kalai kelangi dia tabang oleh anakan lalayo dia angkat tambang oleh anakan lalayo angkat itu diperpanjang ke lagu naniko dari Uda Cukir menumpang pulau di lagu TKJ Grupo tikam dek bintang lapangan tapi tolong saktian mak datuk palitu alam sakti sigalang sayo di ujung Bantul pemanjang sia kalai
datangi lalai kanai datang singa langsayo dan suriang lalai kanado pulo panyabana lepitiri pinggang iyo daendiyo olalai pitiri pinggang oena mon bati non manadua olalai manangi karang nendiyo iyo oi papa olalai langkoren iyo Dek Lailah nampak orang rumah dadal mapapa di Laguna Niko tolong lo tikam agak sabantu mendongga pantun mama sebontago iyo baru sonang puna hati papa bari kuik dari Ma Edi Mayor ulang pantun mama Rara balik apa panjang di papanjang ke Laguna Niko dari Haji Sek sesudah itu tolong tikam di uninan di tengahku agak sapantun Dedaya di lerancana pulang oleh dedaya olalai di rantauran Ya podang. Namin nang. lai mana Daun suwi samalam banyak bana lepitiri pinggang oleh pareman olalai pitiri pinggang Oe namun batin non otiwanoi olalai manangidigo karang dendiyo oe bundoi olalai lako dendiyo kanlah pulang inyo mah mama Rara ajo na ni Ratu Ile papanjang dari Ma Edi Mayor Marato Ile Candowa kalayon daendiyo olalai cendowang kalai Deila pandai oleh kauoi olalai menyudahkan saikanalah kami bila oleh dabuyuang olalai kami bilai
ila sambayon kauwe ulalai kabajinu. Dipapanjang lagu naniko dari Madato Pelito Alam Sakti papanjang mak sabare na sakti jo mak cuki de ujung pantun nangin jo amarara bari pui de mak edi mayor de ulah sarwan mamarara indak takana de nyoran tau ledo papanjang pasan dari mak edi mayor. Bapasan anggota media Minang Nusantara Kuala Lumpur kini seiring jo parantau singo gugur pariangan mak tiar yo minta maaf kami kabake mama nan di lokasi dek batu balang bagandian kok bisa dipisah papanjang pasan dari maksab de maksab jogida Cuki aone segala sayo malalai nyolai tibo inna ala buli aone daeni malalai walaran banyak kini ayaga ganji aone kauwe olalai ayaga ganji maminta kami oleh katuhanai melalai tulasi karena ninyo masingoi melalai lakoden ninyo mak jadi PR di papanjang lagu naniko dari Uda Junan Saratojo kawan-kawan ucapan selamat bagero sembilan suntuk kabake mama dun sana kasadonyo manumpang pulo Uda Junan di lagu naniko papanjang sakit pasan dari dainong kai kabake ira kalau sedang badindang tura tolong jangan manduk juo kabake lansia apalagi kabake dangulu sababar itu aturan dapat ira lagu bapete-pete pokoknya dan dulu acok mangijo gugup ira dinyo pasan dari dainong tikam dek orang batu balang sudah itu kita gelek Aji sedang apa
Ulo iyo takudai Olalai nasamalahu Manjane pulo Ole takudai Olalai kabatu balang Siap jalan ke bola. Ojo ka erni Ole ladaji oi Olalai tu pulang reku Sakete pasan dari Aji Sek kebakena. Kalau tantangan Aji Sek nang kadi bacuena, ndak ado calon-calon sabab itu nan di sikoko adik Aji Sek dulu. Apa panjang? Di bului lamangaku Winda onde ladaji oi Olalai nasamalamku Dalamati onde laku dadai Ku bakat tujuh Biar jauh alasalai tanpa onde ladai jamoi Jupia rasa malamku Labia labasu onde lada cikia Masa waktu nan punyo Papanjang juga cek lah ya. Dari udah cuki ya kebakena jadi sapu-sapu jualena sebab hari itu agak lain tentu nyuati orang-orang tuh nampak dia dah cuki semalam kini pesan dari udah cuki ya. Besok lagi kan bau ni besok ini. Naik jola enak agak sepantun lain. Cuma sakit pesan dari singo sarato joda ini kebakena. Baralih kasialah enak kabake Aji Sekdek dah singo ndak baado. Cuman kok lagi boleh pinta je pintu nan sakit tu sayang nan sakit tu tolong tinggalkan ju untuk singo nak jantai ibu banati ko. Pesan dari singo kok panjang. Kasihan lah Aji Sekdek. Tapi tak singgah tinggal Tingo barantai nanjo Odai iyo ladang uluai Aji sekadang akan pulau Mangkulanyo kasihan Onde laku dadaloi Dacuki ada indah sampai Lainlah dimului Iyolah darat tua Dia tiba beda pulau Yalah Mama Don sana kita geleng uncu kita geleng kandak dari Pareman Kalwe kalagunyo Batang Harau Masabah soreko kandak dari uncu saratu daujang barikui kandak dari Yuda Safrudin Pagura Paninggahan saratu Jemak Baraberi. Yalah sudah nih. Panjang ulang lu tadi. Sama-sama
Bapasan kudo singo barantai tantangan si ena batu balang kawake singo ko indak kan pernah berubah angga kabantu abana angin badai angin topan katipu nan kasi ena kawake singo teh tak cuy tuju pasan dari da singo pamanjang Jangan cenderung kasih anda baru mati. Batanyo pulo dai kabake singo tantangan mendengar pasan sebantaku nan kasih singo terado rati baang berubah atau indah kalau indah rancak tapi kalau nyampang ka berubah kasih singo kabake rani kurang situju piala lah jalih pulo de ini ada tuh rajo imbang saja surang kurang situju kali pasan dari dai mongkai pamanjang di papanjang kalagunan itu dari daujang awakun yang serato jorobongan baulang mo pantun ama Ermina sabantaku masuk air tadi mo daujang nenyo Berubah sih. Iya. Sairing jo lagunan iku baulang pantun saketek tanyo kabake Erni dari daji sek kasih Erni ndak berubah tolong jalihkan bana di ujung pantun nak sanang hati kami mendengar Naya jola Erni di lagunan iku sampaikan banalah kagunjay nyawa cuman saketik tanyo kami dari rombongan mejanan di luar kabake Erni kasiawana kasih Erni itu tolong sabuian nak tarang di mata orang banyak baik itu mana pasan dari dai saratojo udang ulu mak datu raja imbang saratojo mak raja papanjang kalau di dalamnya ada evaluasi dua nana senja ada dalamnya puyo namanya puyo di mayoke walau dari orang jangan ya di dana nakan dua rahasia ada Sabanda Bapasan pulo udang ulu kabake ama Erni sabuian sajolah sia namonyo ama Erni sabamba de itu walaupun ma Erni pura-pura sayang kabake namona di sabuian tu nan kami orang pangurau ko sonang juwa ti kami de yo tu mah kalau mempasanang hati orang tu bapak alo waktu pasan dagi udang ulu bari kui dari udah cukia seiring juma datuk palitu alam sakti singgalang sayo sarato jerombongan batanyo kabake mak sabare nasati oh mak sabare nasati nan luak nan tigo laba kumpul kiniko dilapik kalwe mak nan mama sarato jo bundo pabilu ko kadapik pulang kampung nak kumpul sarupiku gitu Mama, tolong simakkan mana dek mama pesan dari papa ke bekeh mama semalam kini. Silahkan mama mencari sampai tahu tangan
tempe berbagi kasih sayang kok kabar selingkuh mama silahkan papa ndak kaberang nampak yang sayang sang ini kabake papa tolong tinggalkan pesan dari papa kabake mama panjang saketik pulau pesan dari Mak Datuk Pelito Alam Sati kabake Bundu Nelmawati sacapeknya lah mama serta jubiai pulang ke kampung halaman kita panjang Mai dison si kumla pakare bunyape dan pakai adili wananakan duasa bukan dalam makna doa kita na online doa kita nakan doa dimayo Bamulo kasih papa malaga bagi sana nakan doa de mama muda don gantinya nakan doa gantinya dimayo sebentar ini papasan pulau papaibang kabake Erni kanto bajawi kayu ang basabik tolong sikan banade ama Erni hati nan sungguh tantangan mama muda na kadibaco itu untuk kapolo-olo sajo dek papaibang untuk kamu ucap-ucap singo barantai sajo tuh nan hati papaibang kabake Ma Erni sungguh-sungguh sabarkan hatimu kalau dari itu apa lo nanakan dua kalau dari mama sakit dari gue nyo nanakan dua dari gue nyo di mayo asabania karena nelo ada dua orang molam mana bukan nyola orang lain bukan nyola di mayo mama tukang ngoyak ko nampak mama pesan dari dai sabananyo bukan mau kasih papa nak mampau lo-oloan mama papa kabake mama serius tapi kalau mama mudanya taradok papa hanya olo-olo begorah-gorah saja untuk mambu-ambu papa saja jadi rasu-rasu ndak mungkin ya jo mama mudo kur ke dilangsungan kalau jo mama tentu ndak katega olo-olo kabake papa itu deh papa memilih mama nantu pesan dari papa kabake mama panjang Jali arasi ya papa inyo berang nanakan dua malangnya pan tukang goya sama lampu nanakan dua sama lampu di mayo kau iyo lain kan dua sahabat saya nanakan dua capek langsung mau tahu nakona orang tahu nakona mana maras Ceket sarung
lai ma den nai papa babindu bandu lai ba bo saja kama mamudo bani ayo kata ibu papa di dalam hati pai uncu dio digang waila periwo ngulu waila periwo malalai di mayo Kalau sayang papa imbang nang kadibaco kabake mama muda ndak tantu nang kadisabui cukui na satu saja kasaksinyo cuman kan sayang saketik dek mama untuk kabagora-gora saja papa si kuat di papa kata ibu pesan dari panjang biarlah kini papa jatara batu alang olalai mamamu dosa basamantaro olalai gaela samantaro ada junan nilo kasihmu Naratu abu angkat lai datang lai nane om cuone pahado pulo lai papa maya ada ingin bamanong sajo aja justru jedaril lah Pak Guru Batu Gajah Mak Yon Saratojo rombongan selamat datang Udaitin Papa Nisa perhatikan ke dalam saketik tulo pasan dari Ajisek Kabake inyek Datuk Raja Imbang tantangan Erni Batu Walang ambillah di inyek Datuk Raja Imbang dia larani orang situjuh nak jodaril kalau ikhlas inyek Datuk Raja Imbang malape pasan dari rombongan USA Pak Guru luak nentu pepanjang udah ingin sakiti dulu pasan udah baringin kebakih rani mangkonyo agak taman muang awak kurani tujuan awak kamari ko untuk mangkakan cumpia jodoh ujang benar kamari ko pasan udah baringin oleh sabana dari di dalam hati Olalai sabu kasih tujuan deh pangan pulang beko olalai gai pulang beko dari tolong abangan oi de manta da ingin mencupi aja dajang ini olalai gai lo da ingin cari pulau di siku deh apa maya Kato Jawe gayuang pasambui tipu pasan dari Inyek Datuk Raja Imbang kebagai Ajisek kalau tantangan kami Ajisek kami menyorah ranca Ajisek saja nama milih beko manan tinggal ada Ajisek itu nang kade kami lay pasan dari Saratojo rombongan meja di luar kalau itu kecerannya iyo bana itu bona kondak dari kami pasal dari udah baringin Saratojo rombongan kalau lai sarupo itu pasan dari Inyek Datuk Raja Imbang tando hati ndak berubah kok Inyek Datuk Raja Imbang nak dicaliak digalanggang matung kurang banyak tolong bari rala Inyek Datuk Raja Imbang kebagai orang setuju sabab baru itu orang setuju iyo kau untuk Ajisek sesudah ikut pasan dari Ajisek kebagai Inyek Datuk Raja Imbang tipak di baraberi lain pulau nang takana dek mangantuknya
Nampaknya tapi katapilah di parabuan orang kecuali na di tengahku. Daripada bamanuangnya kok lain namuhnya je barabere dia lah barabere bawa beko pulang pasan dari barabere panjang. Dipapanjangkan lagu naniko dari Omco, ucapan selamat baguro sama suntuk kabake mama dan sanak kasadonyo manumpang pulau Omco di lagu naniko tolong tikap orang situju agak sapantun. Ketua Bajawi dari rombongan meja dua kebagai rombongan pegurau luak nantu tantangan di kami ko ajisek kami manyora kalau iyo itu nang ketujuh di ajisek lain sirani jangan bagalanggang dia pirang banyak kami ikhlas seikhlasnya kita lain tak menyuruh di balik batang pisang ledo pasan dari rombongan meja nan di luar apa panjang ya le ikhlasnya aja lehnya kemko menyaran Hindi lagi kan. dari larawa ada tapi lah Kalau Iwana kalau iyo batu-batu oleh ikhlas inyek datuk Radembang sando kita indak pagurau baru dan nyek majulah inyek kamungko basalam inyek kabake sirani urang situjuh tando balape-lape bari-larila nak jalih pulo langkah nak kaya jisek ambil sesudaiko pasar dia jisek barikui ucapan selamat pagurau salam suntuk dari rombongan Makyun pagurau Batu Gajah Maipin Sarato Jo Papa Anissa salam-salam kabake mama di sana di suku kasadonyo kita indah di sabuyan namo gadang indah dilewakan gala menumpang pulau rombongan Batu Gajah menyerahkan undangan sama gini anggap saja iko undangan resmi dari kami rombongan pegurau Batu Gajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahukan kepada mama di sana pegurau Tigolua kami akan mengadukan acara alik di hari Sabtu tanggal 27 September di tahun iko nan batampe di Batu Gajah jorong lareh nan panjang Labuh Gunung nan kamaluto kalang sarwe rafli urang mungo nan kabadendang eka Sungai Patai Mary Batu Balang Rani urang situjuh Nadia Tata nan kadioya de ira urang adale karajo nama pokok tunggan nayaleknya Bapak Ramli Sarato Gurau Batu Gajah diharapkan kedatangan kabake mama dusana nanado ataupun nan mungkin jauh ndak mungkin rasanya kehadir kami tunggu partisipasinya tandoh tidak berubah melalui live urang andali itu bana pesan dari tunggan nayalek Pak Ramli Bana Sarato Jo Makyun Pagurau Batu Gajah nan kabadendang Eka Sungai Patai Mary Batu Balang Rani Situjuh Nadia Tata dia gading kaniko jona kadioya di ira andali nan kabalutuk talang sarwe tapi kurang kuno aku nolai lah. Tidak. Kato Bajawi gayong basambik tantangan dari Inya Datuk Rajimbang kabake Ajisek Sarato Jorombongan USA luak no nantu kok bajalan kita balik tapak mengecek basang buang lidah tantangan dari Inya Datuk Rajimbang menyerahkan kabake udang ululan sia untuk menyerahkan Rani orang situjuh kabake Ajisek kan lay rela kan asalam apa nampak
Kalau ambo rela menerima, kau tando terimonya sekali. Nak kena mau aja nih. Nak kena mau aja nih. Tuh. Lahnya berarti ibarat kalau ibarat orang baju awali konya itulah sudah konan rani iolah hak milik Jisek sesungguhnya. Tolong jangan digaduh-gaduh aja sudah ikut karena pasal sudah ikut pasal dari Jisek. Apa panjang? Bapa sana denai demak kada terajo imbang olalai oi baatatalu olalai cando kamu ko elo basala majo ambo nabari nari la demak oi pensayang Baakini manjara sajo lalai lajo aji denai pulang beko Papasan kulo udah sibuk kokerani. Jadi kalau lari laku panggilan langsung berubah mayorani. Biasa bapak paimbang nak kirilah bauda saja leh. Jadi kasihan nih kalau bapak sering kulit. Tolong jauh daerah nih pesan dari udah sini. Papandang aja tidak. Angin sen. Iyo sangat murah lah Rani ko bapak liang hati. Alun cukup 2 mini le na biasa bapanggilan papaimbang sayang. Nang kinilah bauda saja le. Belado aji sik nampak kagantinyo. Pasal dari sarato jerobongan meja belakang. Bapasan pulau papa kabake ama Erni urang batu bal kan lah jaleh di mama tua bantu itu kasih sayang papa kabake mama lam papa sarahkan mama muda ko kabake Aji Sek paguro dari luar nantuo ko berarti nang kasih sayang papa cukup untuk mama kini dek mama tolong jalikan dek mama apa aja anaknya juara nih bang ya bawaan dari sayang di ujung pantun nan kapapa imbang tu nan biasanya tolong rubah panggilan bauda saja pasan dari Aji Sek kepanjang tak boleh papa le oi dari sayang nama apa hati papa lalai oi nak taluk darat tua imbang nyo kamu ko lalai alatai tua abana darat tua malam ko ulang imbau dari sayang balik japik pantun saja dari semulu pasal dari sayang ani oi dari sayang nama alai kamari lalai oi lai bakti go dari mana tibo salamai tinggal tua imbang sama kamu baganti sayang dahulu ede naik kini olalai ede ladape edaharu dene pulamku dabasorat tua imbang tai cia saju saketek pasar dari udah cukia kabake inye datuk rajo imbang tolong simakkan bana pasar dari udah cukia lain tak ka tibo penyesalan di kemudian hari ko inye datuk sabab hari itu ko lah hilang juo mama cik-cik ko ha nan kini ko lah hilang lo mama nan muda tinggal mama nan tua sebelum Erni lain tak kalah pilih ko nyari banyak bulo nang kayu pasar dari udah cukia apa panjang Mak Wirdi pakari punya pe dalam bergurau bahasa sayang di adil dia balaluan bisa yang hanya oh udah cukia indah kau udah cukia simakkan bantun dari mama muda tasawif bintang lapangan salam kau
imakan manala pantunyo sama lampu berarti sama lampu malam isuinya dato rajo imam punyo balik aji saya dari siko do pesan dari rombongan meja di luar apa panjang Bahasa yang sayang. kalau tantangan aji sek nari kadibaco inya dato rajo imam indak sama lampu do indak sekedar dilapik saja nanjali beko sudah baguro di telepon sampai ke rumah sampai besok pagi sampai sanjo-sanjo bagai panggilan kami ba mama sayang papa sayang berdua oleh pesan dari aji sek kabake inya dato rajo imam Ini tidak bisa pakai pera ni. Oi nane objo nema salah pulang olalai bau bagiram col samalamku olalai la samalamku deki perlawaju sajo naik juo lah rani di laguna niku gak sapantun lain cuman sakit pulau pasan dari inyak datuk raja imbang kabake rajukia tantangan inyak datuk raja imbang ko manyarah saja kabake tantuan Allah ko nyampang lapeh pulau orang erni batualang dak ado ke sakit-sakit setidaknya ju tukang oyak beko le kajadi juo pasan dari inyak datuk raja imbang papanjang nyak jan nyak dadal di bungkul dadal ke Jangan disarankan Madatuk jangan diserahkan juga pada takdir sado Madatuk berjuangnya gigih nomor lu pesan dari Haji Sek apa panjang Oi nama sayang kami sampai pulang Daji anggap saja Daji pulang kabako Daji lebake ambo Oi indah lamo nema lalu surang olalai gaya lapacatan dua ambo disiko Kabantu sangkada nak pulang iyalah wak gelek lagu ale mama kita gelek kandak dari daujang awo kuniang ucupia papa maya saratu juga beringin kalagunyo indang pariaman sasudeko basaba kandak dari pagurau peninggahan saratu jumak baraberi di papanjang ke Laguna Niko dari Uda Cukie tikam dek bintang lama lapangan sangfian mak datuk palito alam sakti saratu segala sayo di ujung pantun Bayama datuk palito alam sakti yama idi tak cukir aduh pulau apa maya udah ingin dapat musuh lain dah jangan cuma lagi ini
tulang lo di candi anu nene elok tinggal sajo di siko Mendengar pantun rani sebantaku kapulang jua jisek beko. Iunan pamboyan aji hisek ko yo raso kamancari tali nyolabati rusuh nyo nampak dia bu. Udah junat, udah eri, udah singo, payah bu. Pesan lagi, dak ingkong tanya. Asal kamamak di sana ketahui kalau tantangan ambo jusirani kurang situ juako nan ambo tak cinto baru kepakai sirani dulu nan sirani kolah tak cinto lamonya kepakai ambo kini baru kasih pai baru pesan dari Haji Sek panjang. Bapasan pulo dari kepakai dai mongtai dai mongtai tantangan di kami ko dak do nama rusuhan dak do nama ibu hati do ditinggal dari kita bahagia banyak deh kami kabanti pesan dari panjang Bakato kan banyak canopang ganti dari tapi denai baunjukkan tinju pulo nenek manto kadenai bagadangkan mendengar pasal iri sebantaku agak ragu kami mendengarnya dari sababari itu di luar mungkin iyo condo itu iri berpasan tapi kami yakin kalau di dalam ramu mana ini kepasan dari dai seiring jalan sia nan di luar meja barat sabala dulu nenek kali ngapuno nenek bagian lahiran Pesan dari Mak Datuk Palito Alam Sati Angka Foto Channel Amaru Diambo Sarato Udah Jukir Tikam TNA Orang Batu Galang Sangkutan Singgalang Sayu di ujung Pantun menumpang Bapatun pendek Haji Sek kecil 1.2 Rani yang cantik Haji Sek yang punya Allah kedengaran punya pasal dari Haji Sek kepanjang Rani baru tahu. Baru singgalang sayo lai di siko dendeng mah angka cenelakan lai adu palaguan patambaran caan dendeng mah izin balaya Mau Irdi sedang beceh ya menangkap Pantun Haji Sek di matiannya beceh sekalian itulah payah ngomong golnya hijau bongi kaki kaya oh mama Dah, biar beda. Gitu. mendengar pantun Haji Sek luak lantu
iyo sawana angoy raso kami paguraw na nado di luwa na bungso na ciye na kakanay na jisek na ciye na pasan dari udah ngululan siya papanjang itu sebenarnya itu ya waktu itu dan terima kasih lah mewakili lah menyampaikan perasaan kami tantangan dari juga sini kau disabi mana hati yang terdalam ini rasul-rasul kamampui tobi kor yang pesan dari daerah apa panjang Demanda ngaji kapula kasih tujuan nenek ala sabali bagi bagi ambon nenek dan dua busu nak kasando dede lain nanama harus nenek de apa maya bakadai asa jauh cutia dan baru teman ngapulo sabana tambah performance di Nina tambah cantik kalau tantangan aji seknan kadibacu pucuk dicinto ulah pucuk kiro nanti bo pasal dari aji sek tantangan aji sek gerani wah nak dibaca papanjang daitin tambahkan hatimu Jalak seme jogula pucu audaji nyo saroman jodaun pulo nenek karena kamangi kita dilapekano jiko dikana masosa isuan nenek jo mandi yang bajo apulo neaji untuk anjo ambo balas Dasal doa itu pakare bunyi HP laba kumpul luak nanti ko dasal USA segala sayo sarto jo mama di sana kita dari Canduang rombongan pagurau luak nang pakare bunyi HP Diperpanjang ke lagu Nariko dari Sarto Rombongan Meja Belakang tantangan anak dendang nambah 3 alah tentu sia punya tantangan tukang oyak usia punya tolong jalihkan seorang tukang oyak menjawab piala dadal na mengaku tantangan tukang oyak anak kadibaco asli dadal bana suaminya kalau nak bisa yuk boleh dicek dalam buku nikah pesan dari dadal tantangan tukang oyak sore nikah atih namo dadal suaminya kalau nak kakak masuk ke singgalan sayo pesan dari angka kota channel singgalan sayo kan itu apa panjang
Dadalana kini na punyo dendeda Allah kajale sama alam ko tararira Allah kajale sama alam ko. Pasang untuk mama tadi. Nama tigo ya don. Tinggal keliling Di singgalang oi kakak ampun deda datua palito kapalo nyo tarariram oi kapalo rumah tanggungan Sabanta tantangan anak dendang nambah tigo sarato jo tukang oya alah ado nang punyo nan masih kosong kini ko nan tali bulik nan disudi itu kok sia na berminat dipersilahkan waktu nan tempat pesan dari Haji Sek pepanjang perkaroan lah. ulang pantun ianan salata ko balian pasan dari Mak Datuk Pelito Alam Sakti berikut pasan dari Dai Mongtai serta rombongan lansia nan di luar kalau tantangan dadal iyo nang punyo nang pertama orang nang kedua kan ado belum tolong sabian kulo de iya pasan dari Dai serta rombongan di luar Pertama dadal, kedua dadal tuh. Oi nan dadal punyo partamu deda oi dadal jiwo narka deda bahi tu bana samalamku kakak ambo nang kaditanyo dendeda oi nan ko masuk kasinggalang sa iyo tararirang madar tu bana ko kinananyo kalau model itu kece untuk kamu ya iyo terima kasih bana dada dari minta maaf sabab salari selamonan dari iyo tak tahu do pasal dari apa panjang Nih, Dek. Sesudah daerah kala jaleh tu tolong tikam dek tali bule tolong sampian jaleh kan mana di ujung pantun kok lain kan api ulo dek lansia sesudah itu Dia kan bisa Dek. Gimana? Gimana nih? Oh lah, tidak ya. Sampai sedot dia. Ini masih stand dua. Kau dua.
Di papanjangan ke Laguna Niko dari Ajise, rombongan USA Dawan Dadal 100 jona lain daripada banyak silang sakitu daripada banyak nang kata tumbuh ati bekobian nana Ajise liyo tapaso babalik pulang lagi kami sorahkan nang tinggal ko kabake mama do sana di situ rani kunci rumah ni tapi biasa pasal dari Ajise Di sana lah berakhir seperti Enggak sama. Thank you.